Aya, kitũ nĩ kwetela Raila, Uhuru na Kalonzo matũtavye nũũ ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wa mũsumbĩ kyamanĩ kĩu kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Tũsonge na mbee, nguthu ĩmwe ya atumĩa ma Kaya kuma sub-county ya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmamũnenga mũteti wa ũngavana kauntinĩ ĩsu na tikiti wa kyama kya Wiper, Mike Mbuvi Sonko, mĩthenya mũonza etye ũekeo kwa kĩla meweta ta ũnaumie ndongoi sya Mombasa, ethĩwa ti ũu mamũumane. Atumĩa aa memũweta Sonko ta wĩna kĩvũthya kĩnene nũndũ anaumangie ndongoi na ene nthĩ ala maisakũie. Kwĩanana na atumĩa aa, Sonko kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, kavindanĩ kala manatwaisye ndambũka Mombasa na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vetw'ĩkana kana Sonko nũnaumie ngavana Ali Hassan Joho, o vamwe na kũtũmĩa amwe ma amwaitũ kuma Kĩsaũnĩ kũuma mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ Mishi Mboko. Na ĩndĩ Charity Chambo nũkũtũelesya. Amwe katĩ wa atongoi ma mbaĩ ya Kaya kuma kĩlionĩ mbunge kya Likoni kĩla kĩkũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmamũnenga ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Mike Mbuvi Sonko ilungu ya mĩthenya mũonza kwĩtya ũekeo kwa kĩla maweta ta ũnaumia atongoi ma kaunti ĩsu, vala maweta ũte na ũu nĩmekũthi kũmumanĩa. Yule sultani wapi? Nyumbani, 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 akwende kabisa. Sisi hatuwezi kuja kunyanyaswa. Huyu ni mtoto mdogo sana, na asitumie pesa kama ni kisingizio. Hata sisi tulizaliwa ndani ya pesa. Kudharau, anadharau akina gavana wetu hapa, anamtukana, anasema yeye hapana sultani, nini na nini. Nani aliyemtuma kwanza? Na kama haombi msamaha, yeye atakuwa kwenye shida kubwa sana. Yeye asipoomba msamaha within 7 days, akatafute pale apige kura, si hapa. Aje aombe msamaha wazee wenyewe wa Kijimijikenda, wazee wa Kaya, ili sisi tuweze kumsamehe, la sivyo ataendelea na kutukana, basi wazee watamlani vibaya. Atongoi aya nĩmamũkonany'a Sonko na kĩko kya kũlea kũnengane ndaĩa kũla kwĩ atongoi ma kaunti ĩsu, maiweta kana ndeto syake sya mbumangano kũla kwĩ ateti ala me ũtongoinĩ kwa ũyu nĩ ũndũ ũmwe na kumanga ene nthĩ ma kaunti ĩsu. Na akome, na akome, na kuna wanawake wengine huko, huko pia aliwapanga yeye kutukana wakina mbunge wetu wa hapa, Mama Mishi Mboko. Hii tabia itakoma na ikome sana, na pia tunamwambia DCIO kama kuna mambo hayo yanaendelea na huko kuna hivyo vitu, wafuatilie. Si mambo ya kunyamaza, si hatuwezi kunyamaza hata kidogo. Matongoew'e nĩ Fuz Hamis Mwarandu nĩmaweta kana kĩko kya Sonko kũneena ndeto mbathe kũla kwĩ ngavana wa kaunti ĩsu Ali Hassan Joho na kũtũmĩa amwe katĩ wa aka kĩlionĩ mbunge kya Likoni kũneena ndeto mbathe kũla kwĩ mũmbunge wa ũyu kĩlionĩ mbunge kĩu Mishi Mboko nĩ kĩko kya kũmakya na vena vata wa kwĩtya ũekeo. Manake ukimtukana mtu mmoja akiwa ni kabila fulani, basi hukumtukana yule mtu mmoja, umetukana watu wote. Hatutakubaliana yeye atutukanie gavana wetu wa jiji la Mombasa, Bwana Ali Hassan Joho. Hii haitawezekana, na ajue hapo kila anapokwenda aende na heshima na aje aombe msamaha. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ Seif Manuar, na ũla wĩsĩkanĩe ta Zirail, na ũla watũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kwa kũtũma Sonko kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩsu. Aiweta kana ĩtambya ĩsu nĩyĩũvalany'a ekali ma Mombasa na ala matũĩte na ngwatanĩo kwa ĩvinda ĩasa. Bwana huyu aliyekuwa gavana Nairobi, aliyeshindwa ni Nairobi, ameingia Mombasa hii na kutukana watu, na ambapo tayari alikuwa ameshamfuta tayari jaji wetu Chitembwe, ambalo ni pigo kubwa sana kwa watu wa pwani, Mijikenda, ni pigo kubwa sana kwa jambo alilolifanya. Na mimi pia nawalaani wote waliompokea Sonko Mombasa hii. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ tawa Charity Chambo. Na ĩndĩ ũsu eetawa Charity Chambo nĩ mũsomi wa maũvoo Mũtongoi FM, na ĩndĩ ũkũna maũndũ nesa.